Ачысҟаҵаҩ занааҭ ала азҵаара хзыркәшаз аколлеџь аушьҭымҭацәа ҩышықәса ирылагӡаны аҵараиурҭаҿы идырҳаз адыррақәа рылҵшәақәа иахьа иаадырԥшуан. Аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи иҟарҵо афатәқәа еиԥшӡам, аӡәы аԥсуа чысқәа дырҿызар, егьи ииӡаз ахаамыхаақәа дрыцклаԥшны рырԥшӡара даҿуп. Аԥсуа чысқәа антәи зегьы ҟасҵоит, аха иахьатәи аусура азыҳәан адипломная работа ҳазышьҭоу абри иалысхит, арашых. Сара сан ислырҵеит. Арагьы ҩышықәса ҵуеит ҵара сҵоижьҭеи, ҳарҵаҩы Земфира Абрамовна иаҳлырҵоит, иаҳлырбоит ишыҟаҵатәу. Аушьҭымҭацәа зегьы акомиссиа алахәылацәа ирзеиҭарҳәон дара рнапкымҭақәа рыҟаҵараан, рзанааҭ азы ихадоу ԥҟаррақәас изықәныҟәаз, рхы иадырхәаз амарҭқәа, иара убас ирзааҭгылон иҟарҵаз ачысхкы иацу акәамаҵамақәа ртәы. Иахьа иҟарҵо ачыс аҿы еиҳараӡакгьы, ну, абри акондитерцәа ртәоуп, нас акондитерцәа урҭ рчыс акы иатәуп уҳәар, сыздыруам иахьынӡаиашоу, аха ирацәаны хкқәа ыҟоуп, иаҳҳәап, уажәы европейская кухня ҳәа иҳамоу, убра ачысхкқәа рацәахоит, уа европатәи акухня ыҟоуп, аурыс икухня ыҟоуп, украин икухня ыҟоуп, аерман, егьи аԥсуа ичыс, егьи ирацәаны убра ачысхк ҟалоит. Аҵараиурҭаҿы иҟоуп афатә ҟаҵара иадҳәалоу хырхарҭала еиуеиԥшым азанааҭқәа, ахәыҟаҵаҩ, ачысҟаҵаҩ занааҭ ала. Ари агәыԥ аҟны сынтәа рҵара хдыркәшеит 30-ҩык аушьҭымҭацәа. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.